Ergo, salvete omnes. Gratulor vobis, primum, quod maluistis tempus vestrum in is rebus pulcris consumere, quam in alis rebus portase magis accommodatis diei feriato, cum quies odie non est solis dies. Sed quod huc venistis, vobis donavo, o sive vos donavo, pulcro dono Ciceronis, quem scripsit fabulam pulcherrimam in libro tertio de Officiis. Quae fabula sine dubio fuit emolumento et auxilio hominibus qui floruerunt aetate Ciceronis, sed etiam nunc nos alloquitur et habet vires et potes aliquid nos docere, quae causa volebam odie hoc vobis partiri. Est fabula notissima, et sine dubio multi vestrum iam legistis eam, sed etiam non es abs re, non es as res, quae sunt tam pulcra et tam digna legendi, non eh? Ut refricemus et rursus legamus et repetita iubant, sine dubio, ergo videamus. Ut videtis est fabula expronta ex libro tertio de Officiis, este opus Ciceronis, quem non est nec esse commendare, et nehe vobis, quidem non equi esti sive magistri, sive etiam discipuli philologiae classicae. Ergo, si vultis possumus iam incipere legere. Bene, primum hoc dicam si vultis non esse fabulam a Ciceronis scriptam, sed a Platone deductam, a libro de Republica Nescion Septimo non memoria non tenio, sed non es ab ipso Cicerone scripta, non fuit scripta a Cicero. Videamus quis vult legere primam partem. Es ut proemium ut dedicamus, ut commendatio fabula. Iosefe, vistu legere fortasse. Ad poetiam ex omnin deliberatione celandi et occultandi spes opinioque removenda est. Satis enim nobis. Si modo in philosophia aliquid profecimus persuasum esse debet. Si omnes deos hominesque celare possimum. Nil tamen avare, nil injuste, nil libidinose, nil incontinenter esse faciente. Bene, expectaic. Ego, ic Cicero, dat nobis, ita praebet nobis initium cuiusdam disputationis de aliqua re. Ut saepe, fit apud Ciceronem, est disputatio de virtutibus, bene? Et nunc videbimus de qua virtute agetur, sed inc iam nobis aliquid dicit. Etiam ex omni deliberatione, celandi et occultandi spes opinioque removenda est. Es ex omni deliberatione quod ad nos atinet. Quid est deliberatio? Venita verbo deliberare, et quid est deliberare? Consilium capere, si volumus consilium inire, volumus consilium capere, ex illo consilio, ex illa deliberatione, nec esse est removere, ides, seducere, spes celandi et occultandi. Ides, nil debemus facere clam, dicamus, nil debemus occultare, in consiliis nostris, non est semper debemus aperte agere. Nec modo spes occultandi et occultare, celare sunt fere synonima, sunt verba idem significantia, occultare, celare. Sed nec tantum spes celandi et occultandi, sed quoque opinio removenda es. Et deinde vos rogavo quid hic significet opinio, quia mi etiam este deliberatio in ac re. Bene, videbimus poste, asi vultis. Deinde dicet, satis enim nobis, nobis philosophis, sive nobis cui philosophiae operam damus, non est satis nobis, si in philosophia aliquid profecimus, proficere, es gradus facere, non est? Proficere, si aliquid profecimus in philosophia, iam tempus operam damus philosophiae, et tempus collocamus in ac arte, in hoc studio, ergo si aliquid iam profecimus, persuasum esse debet, certum, es nullum dubium nobis esse debet, si omnes deos hominesque celare possimus, nil tamen avare, nil injuste, nil libidinose, nil incontinenter, esse faciendum. Etiam si possumus consilia nostra celare,
omnes deos, sine que se es, verbum celare, et dico ut quo facilius sit textum intellegere, verbum celare, postulat accusativum, sempre es, ego te celo consilia mea, non tibi, non ut in alis verbis. Ergo, etiam si possumus omnes deos celare, nil malum nobis es faciendum. Es non nil malum, sed nil avare, nil injuste, nil libidinose, nil incontinenter, sunt adverbia quae indicant modum. Ergo, avare, injuste, libidinose, plus minus patent, non è avare, injuste, libidinose, qui significat, id est non virtute duque, sed plus... Ita, magis quam voluptas, non è quia libido est voluptas efrenata, non è cupiditas fortas, ita, cupiditas efrenata, non è? Fossumus sic. Et deine incontinenter, spectatat eandem renies incontinenter est quod facimus sine modo, sine continentia, non è sine temperantia, etiam. Nil hoc modo debemus facere. Etiam si possumus. Et exemplum aducit Cicero illum gigem, qui fuit rex Lydiae, qui iam exemplo fuit Platoni, etiam, in hoc libro de Republica in quo de justitia disputabatur. Disputatio era de justitia. Bene? Inc ille giges legat nunc... Tu, portase, Maria? Inc ille giges inducitur a Platone, qui cum terra discesise magnis qui gustam indibus, descendit in illum iatum aeneumque ecum, ut ferum faulae animaduertit, cuius in latribus fores esen. Bene, spectai. Ergo. Aec persona, non egiges, inducitur a Platone, qui cum terra discesiset magnis quibusdam imbribus, ergo nunc mente fingite eic terram, non es sunt magnae imbres, imber, jam scitis, non equides, et aqua, non equa ecadi de caelo, sunt magnae imbres, et terra discedit, sic, verbi gratia, et fit iatum, non e in terra. Ergo, ille, post quam terra discesit magnis quibusdam imbribus, descendit in illum iatum. Iatus factus erat, non è? Ergo, ille descendit in illum iatum. Intelegitis, non è scaenam, plus minus. Gratias. Descendit, et quid vidit in illo foramine, quod erat in terra factum, vidit ecum aeneum. Ex qua materi ergo erat factus, ex aere factum, non es? Illa materi es dura, non es? Ex qua arma etiam efficiuntur, et resuius generis, etiam instrumenta, non es? Inculina sive in agro. Bene, et vidit aeneum ecum, ut ferunt fabulae, ut dicunt, cuius in lateribus fores esent. Hoc est latus, non è? Illa lateribus equi erant fores, erant foramina. Bene? Actenus? Ergo, mente fingite, non è? Ic est ille, descendit in iatum, est equum, bene? Non male, non è? De pinxi. Et in lateribus equi sunt foramina, sunt fores. Quibus apertis, Andrea, legi, qua eso, requita. Quibus apertis corpus hominis mortui vidit, magnitudine inusitata lumque aureum invidit. Bene, ergo, alquid inerat equo, quid? Corpus hominis. Erat corpus hominis, ed erat corpus parvulum, corpus... modicum. Erat ingens corpus, erat corpus maximae inusitatae magnitudinis, non solitae magnitudinis, erat corpus ingens. Et in corpore ilius hominis mortui, es in digito, ilius hominis mortui, quid erat? Erat annulus, non è? Erat annulus. Ergo, iam fabula ornatur, non è? Multis rebus. Fuerant imbres magnae, terra discesit,
factum est iatum, ille giges descendit in iatum, vivit ecum aeneum in illo iato, cuius in lateribus erant foramina, aperuit foramina, sive foramina aperta erant, vidit hominem magnae magnitudinis, sive maximae magnitudinis, inusitatae magnitudinis, et indigito eius vidit annulum. Bene? Qui fecit postea? Quem ut detraxit, Carole? Quem ut detraxit, ipse induit erat autem reius pastor, tum in concilium se pastorum repetit. Bene? Ergo reliquit annulum in equo aeneo et in homin corpo in corpore mortuo ilius homen detraxit annulum, non est quem ut detraxit, ut indica tempus, non est detraxit annulum et ipse induit impossuit, non est indigitum eius erat regius pastor, hoc significat esse fuisse un pastorem qui operandabat regi, non erat regius pastor. Et qui fecit, se recepit in concilium pastorum. Quid est concilium pastorum? Conventus. Ita, ubi erant ceteri pastores, non è? Ili, ille tantum viderat iatum ecum aeneum hominem magnitudinis inusitatae annulum, non è? Ergo, deinde, cum haec omnia iam fecerit, se recepit in concilium ubi erant ceteri pastores. Bene? Et qui factum est posta? Et iam venimus ad fabulam potius. Ibi, Ludovice, qua eso? Ibi? Ibi, cum palam eius annuli ad palmam converterat, annullo videbatur. Ipse autem omnia videbat, idem rursus videbatur, cum in locum annulum inverterat. Bene, videamus, non è? Erat annulus magicus, divinus, si volumus, quia, qui faciebat, cum palam eius annuli, videte, hoc est annulus, non è? Annulus gematus, dicamus, non è? Ergo, haec est pars, dicamus, antica annuli, non è? Ergo, qui faciebat ille, cum palam annulis, in palmam vertebat, ille annulo videbatur, des evanescebat, omnino, annulo videbatur, bene? Ile autem omnia videbat. Sed, idem rursus videbatur, ides pastor, rursus videbatur aceteris pastoribus, cum in locum suum annulum vertebat. Intelegitis, ides ile ludebat cum annulo. Ques annulus, non è? Si faciat, uts, et non videbatur, et deinde rursus, et iam videbatur, bene? Hoc faciebat ile. Ergo, et talem annulum avere, et talem annulum invenisse, consilia nova, non è, in illo pastore suscepit, dicamus. Quid fecit ille? Mansit in concilio pastorum, minime rerum, non mansit in concilio pastorum. Quid fecit Iosephe? Ixumus, itaque? Itaque, ac opportunitate usus, reginae stuprum intulit, eaque adiutrice regem dominum interemit. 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 Sustulit quos obstare arbitrabatur, nec inis eum facinoribus quisquam potuit videre. Bene, ergo tantum bona fecit, non è? Dum ilea illum annulum gerit, multa bona fecit, non è ceteris civibus, minime, non è quid fecit, primum. Dixi, ac opportunitate usus, bene, habeo annulum, qui mi multa bona potes dare, non ergo, ac opportunitate usus, primum, intulit stuprum reginae. Quid est ferre stuprum? Uexare portase. Uexare violare, non è? Dicimus hispanica, viet andicunt vi comprimere, id est, telegitis, non è qua de quo facto, o sive de quo crimine potius agatur. Ergo, primum hoc fecit, stuprum intulit reginae, reginae, et eaque adiutrice regem dominum interemit. Ergo, eaque adiutrice, regina adiutrice, regem dominum interemit. Qui significat? Interimere, interficere, necare. Ergo, primum, necaverunt regem. Non erat tantum regem, erat quoque dominum eius, quia ille erat pastor regius, eh? Memoria tenetis, non è? Agebatur de pastore.
pastore regio. Deinde sustulit quos obstare arbitravatur. Ves? Sustulit e medio, non è? Ides de necavit quoque, necavit eos cui fortasse poterant eum officere in is rebus, non è? In is criminibus. Ne? Quos obstare arbitravatur, arbitrariam esciti, significat putare, cogitare. Ergo, eos quoque de medio, to, sustulit, ita. Nec in is eum facinoribus quis quam potuit videre. Es annulo videbatur, dum talia agit annulo videtur. Bene? Si repente annuli beneficio, rex exhortus est Lidiae. Annulo, beneficio annuli. Et ultimam sententiam, Marce, qua eso lege? Unc igitur ipsum annulum si habeat sapiens, nihil plus sibi vicere, ut et pecare, quam si non habere. Honesta enim vobis viris, non occulta, queruntur. Bene, ergo fabula e narrata, iam venimus ad doctrinam, dicamus, quid doceat nobis aec fabula. Dicit Cicero, unc igitur ipsum annulum si habeat sapiens, es ille pastor qui annulum invenit in equo aeneon non erat bonus, dicamus non sequebatur virtutem, qui a talia facinora, talia crimina fecit, non è? Sed ipsum annulum si habeat sapiens, nil plus sibi licere putet puta, pecare, quam si non haberet. Des idem est habere annulum, quam non habere sapiens semper sequitur virtutem. Etiam si ceteri eum non vident. Ceteris videntibus, aspicientibus, ceteris absentibus. Des, virtus non se occultat, non iam diximus initio, non è? Spes celandi et occultandi ni labet cum virtute. Honesta enim bonis viris non occulta quaeruntur. Esse boni viri non quaerunt occulta. Non agunt clamculum, ta clam, sed aperte, quia tantum honesta faciunt. Et de quare aedes, qua est disputatio philosophica, dicamus? Disputatio est, disputatio est de justitia. Ergo, quis est justus? Qui semper bona facit, etiam si ceteri non vident, nam qui tantum bene se agit, ceteris aspicientibus, et deinde, si solus est, est criminosus, est facinerosus, crimina admitit, ille non sequitur virtutem, ille non sequitur justitiam, ergo ille non potes justus dici, justus nominari. Quid vobis videtur, fabula? Ultima vida. Ergo nos omnes rebus, rebus bona facem. Etiam si ab alis non videmur, non è? Etiam si soli sumus, non è? Debemus virtutem et bona sequi, non tantum si aceteris. Sed utcunque bonum est putare. Bene, nescio, fortasse est res puerilis, fortasse vobis videtur res puerilis, sed ego puella, semper dum es dum deliberas, non è quae res, quas res debeas agere, quas non debeas agere. Ego semper mente fingeban matrem ad esse. Es semper mecum nihil dicebant, bene, si mater adfuerit, quid fecerit? Es semper, ergo, hoc est bonum, quae habemus ut regulam, non è? Des ceteri sunt modum dant nobis, non è? In rebus. Sed verum esse, etiam illa mala, quae facimus occulte, quae facimus clam, non tantum ceteris mala esse, sed etiam nobis ipsis. Quod malum agimus etiam est nobis detrimento, non tantum quod ceteri malum facimus. Mea quid in sententia. Bene, vultis, ne imaginem videre de ac fabula, quia est, sunt multa, sed... Ita, si bene cernitur sic, quid videtis in ac parte? Saveri, quid vides tu? Ac in parte... Ita? In parte sinistra, imaginis?
Rubir. Svir. Aliquid quaerit in equo. In equo. In equo, qui habet fores. Habet fores, non habet foramina in ateribus. Utcunque equus non videtur aeneus. Non è in acima in non videtur aeneus, et bene. Est equus qui habet fores, non è? Et est ic vir qui aliquid quaerit, non è? Nos jam scimus quid in est, non è quid in sit, non è in equo quid est. Est vir mortus. Non cernitur itas, eh? Deptese. Habet indigito annulum maia. Bene, e qui sunt in parte dextera, imaginis? Alba, qui sunt in parte dextera? Sunt pastores. Sunt pastores, ita, ut legimus in fabula Ciceronis est concilium, non è? Concilium pastorum. Non è? Cum faciunt pastores? Qui escere, non è? No, ita. Collocuntur, ita. Collocuntur, ita. Inter oves, non è? Sunt inter pecora, et sic collocuntur. Et non vident eum, non è? Qui annulum detrait. Eum non vident. Et quis est in caelo? Fortasse est Jupiter, et quia de est inver, de est. Ah, verumst, verumst. Si aliquid possumus adere de fabula, revera, hoc videtur, ut didaticamus, est sagratio, est al vocabulo. Auctor modum... Modum excedit, vis dicere. Ita sed videtur, sed apud nos, hoc biget et valet, non è? Comodo. Etiam nos ipsi, hoc modo agemus in vita, aliquando, ut verum confitiam. Sine dubio. Magis, magisque, habemus in animo polere, si sumus cum ceteris sodalibus. Non è? Quam si solus, si ve solis humus domi, per vi gratia, non è? Ergo es natura agitur, me ascendente agitur de ipsa natura hominis. De natura hominis, certe. Qua de causa diximus initio, non è? Etiam nostris temporibus ae fabula, ae exempla vigent aducet possunt nos alloqui, quea etiam nostris temporibus videmus homines aliquid agere coram, aliquid agere privatim, et duplicem vitam, quodam modo agere. Etiam semper volumus mala celare. Ita. Consilium. Mala celare. Melius est... Mala et vitia, certe. Et melius est... Melius, o sive potius, quam vitia et mala celare, ea non admitere. Ita. Quam somus consci, non è? Ita. Nolumus... Ceteros videre aquibidia. Certe. Ergo, et coram ceteris, et team privatim, debemus semper medioxime modice agere, non è? Nil incontinenter, nil avare, ut dicebat Cicero initio, non è? Nil avare agere, nil incontinenter, esse semper compotes, sive, et homo debet semper esse compos sui, non è? Ut dicebant antiquid, es dominus, dominus suorum affectum, non è? Hoc es quod antiqui suadevant semper. Bueno, Nila, liut gratias vobis ago, et in proximum.